Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Iqnan ngamaf heugar aqkaq car par dmq-anr nae arlawr, naqba 175-anr aqgeu garkhawf ngar Yeqsur naeq-aer ir ma laer aertaq-euq gar bae car-awr jaceuq lar ma arlawr. Aqgeu garkhawf car-awq. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yawsheu ghae nar aqgeu khawf ir nya taef-a. Yawnae maqir nar laqkhaq caer-eu byov-ir. Yeqsur nae irluf nar ngar aqdui maqguq. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Yeqsur nae ir nar ngar guv-eu jeq maqjav. Mawrkhawf maqnoeq shaq, yawkhawf murjur-eu mawr ghaqle-eu mae. Aqgeu ir khawf Yeqsur ngaq-anr ghaq bif mae. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Yeqsur nae ir nar muiqdui dui-eu tsawrjawr, aqcawq ngaq-anr byae khawf yawr ngar nae jawr mae. Nuima noeqshaq noeqzanq lafkhoer ya ir khawf, Yeqsur nae irluf nar laqkhaq caer-eu byan. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Yawzanq jeq ngaq-anr tiqjawr uvlanr lar ngae, Yeqsur ngaq nae jawr nar shir-eu ngar maqguv. Ngaq noeq lar ngae yawnae jawr mir laqkhaq caer. Yeqsur nae yajawr nar ngar nuikhanr shir ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Aqkaqzaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Maeq-eu gar jawr-eu deuq-anr maqaer, irkanr paw jawr-eu deuq-anr maqaer, heujawr Miqyaer-anr jaceuq nya dzaeqlar-eu gar dur-a le. Aqmeq. Irkanr paw jawr-eu deuq jir te, Miqyaer-anr jaceuq ngae, nuima ghawrmawr keuv-awr Miqyaer-anr gaq-eu-aq, nuinoeq nuima dawqtawvluf ghaq dawqtawvluf aer-eu-aq, tersar-euq ghaq, aqkuir-euq ghaq, aqlaf-eu ghaq, mawrdo-euq ghaq dawqtawvluf zmq-awr nae Miqyaer-anr gaq-awq. Miqyaer-anr jaceuq-eu teu Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, arlawq, iqnan jawrnan-anr Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-anr dawq-anr dawqpae taq-awr nae tiqkawv lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Dzeurlaf-eu jan-aq, Yorsaev garkawv urler-euq mae. Aerkhawf, Yorsaev garkawv urler-euq nae heujan-anr arcuiv ghanrcae caevbanq lar-euq lof-aer dur-a. Aerkhawf, caevbanq-eu maqngeur-a. Garkawv tiqjeq sair tiqjeq jav tsaf ghae-eu. Heujan-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Yurdav hawr-eu Taqmaq-euq garkawv, arlawq, Yurdav laer Taqmaq. Taqmaq aer-eu teu-aq, yawduq taqbaw, yawmaq maq-ir taq ghae Taqmaq laer aer khoerlof maqngeur-a de. Taqmaq laer aer-eu Heqbyaer dawq nar, Daur laer aermawf nga. Daur arbawq. Daur arbawq nar, dawrcoeni ghae-eu laer aermawf nga. Tsaq-awr dawr-eu, muiq-awr shawr-eu. Hawr nae Yurdav lawr nae, Yurdav laer aernar, jaceuq-eu laer aermawf-a. Aerkhawf, garkawv heukawv hawngae, Taqmaq khawf maqshawr maqdawr, Yurdav khawf jaceuq paq-aer maqghae, Miqyaer-anr jaceuq-eu tsawrhaq-anr maqdur nga laer mawrlar, arlawq. Aqdui yaerbof yawmuiq paq-aer maqsiq nya-eu tsawrhaq, Yurdav khaqdzerzaq pyeuf-awr Taqmaq miqzaq pyeuf taef-a laer noeq-eu maqtsaq de, maqngeur-a. Maqngeur mar-iq aqjeq la laer tiqkawv lof-aer hawgeuf-ir ma, arlawq. Iqnan aqjeq garkawv tiqkawv lof dzawle laer, Yurdav hawr-eu Taqmaq-euq garkawv, Yurdav laer Taqmaq, arlawq. Khoerjeq ardanqbae sanqbof deuvma 38-euq lafkhoer anr-a, arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu tiqkawv lof-aer, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Hae ngar aernaeq nya, Yurdav aqyawf gardzaq garkawv yamawr-eu khoer aqjeq mirnae la aernar, Miqyaer-euq nymr-anr maqjawr ni, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq-anr nae ghawq-ir-awr nae, jaqmyawf maershuir-euq mirkhanq-anr jawr-ir-awr nae, gardzaq garkawv dovlar-aq, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf noeqganr lar-awr nae Miqyaer bi zmq nae maqngeur lawnmr-aq, aqyawf-euq daefzir jawflaf ni ghae-a. Arlawq, maqsiq iqnan tiqghaq navnav mawrdo uqduq tanqnymr jawrlawr-awr khawf, nuima yawqgar yawqya gar gar yawqjeq yawqnoeq luf-eu jawr maqsiq. Uvlar-awq, uvlar-awq, uvlar-awq. Maqngeur nar, tiqghaq navnav uqduq tanqnymr maqya dav mirnae, khar noeq khar lov luf-aer yawqgar yawq canluf-eu law maqsiq. Uvlar-awq, uvlar-awq, uvlar-awq. Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer jawrlar-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr povtser geuflar-awq. Aqjeq mirnae aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yabov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 2 aer-eu, nuima dawqtawvluf aqyawf-anr pov-awr, aqyawf-euq dawqdzawr-anr cantae-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. บรรดาผู้ที่รักษาพระโอวาทของพระองค์ก็เป็นสุข พวกเขาแสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจ Arlawq, teumirnae, Miqyaer-anr povtser-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer aernar, laqkhaq caer-eu mae, nuisar za-eu mae, nuima zifdan ghae jeq za mae, nuima tmqjawv ghae jeq za mae, jawrsar dov mae. Aqgeu gar jawr aqjeq mrlaw hawrkhawf guiqlanq za mae laer dawqtsuif jav-eu mae. Arlawq, teumirnae aqdui povtser-eu yaerbof heu aqjeq jeq la laer tiqpov par haw ma. Yaerbof dawqtawvluf armyav pur-anr-a laer, 66 pur yawoer, 39 pur yawshuif, 27 pur, deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv, armyav ghaq ghae-aer nae bof laf aernar, 40 ghaq, armyav khof ghae-aer bof jir laf, 1606 ghae-awr nae bof jir-aq. Arlawq, teu narhaq lar ngae aerkhof nya taef-a. Arlawq, ardanq bae-eu sanqbof dzaw jir-euq nar, aqyawf ghaq aqyawf-aer sawf ble de. Irkanr paw jawr-eu deuq-anr jir ya sawf ble nga lawr. Noeqtaq ma laq laer. Ok. Yawoer deuq 39 pur khoer oeq za bir nya. Ardanq bae za aqjeq laer, zanrdawq khofdawq nyiq za tiq za, gaq dzan gaq smq za tiq za, zaqnyiq zmqdawq oeq za tiq za, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu. Arlawq, nar yawshuif 27 pur teu smq za bir nya. Ardanq bae za, zirgaq dzangaq nyiq za tiq za, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof smq za tiq za, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu sanqbof. Arlawq, ya aer bar-or, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawrkawr Yeqsur garkawv ya aer bar-or yaerbof. Yawqghaq nav-euq carnya jir maqlaq? Ok. Nar danqbae sanqbof urlar ngae tiqjawr, Morseq nae Yeqsur maqdaef le minav-aer 1400 khof dzaeq ngae jav ngae bof nga. Nymq-mr nae sawr khof le nar, 3400 khof, 3400 khof aerghaq byanlar nga lawr. Arlawq, ardanqbae sanqbof heu deuvma 50 deuv-anr gar, deuvzaq 1533 deuv-anr, ardanqbae-eu pav mqmir nanrma bala mqbae mir baebae-euq garkawv. Arlawq, hawr-eu nyiq pav tiq pav Irsaqleqlav tsawrjeuq-eu garkawv-aq, ardanqbae-eu pav garkawv kawv ma oeq kawv, deuvma 1-anr nae 2-anr keuvni aqjeq garkawv-a, mqbae mir baebae-euq garkawv, deuvma 3 nae 5-anr keuvni-aq, tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv, deuvma 6-anr nae 9-anr keuvni-aq, Noraq hawr-eu lawqlawqma-euq garkawv, deuvma 10-anr nae 11-anr keuvni-aq, Baqburloq nymrgor ma tsov-euq garkawv. Arlawq, nar ardanqbae sanqbof deuvma 12-anr nae 23 keuvni-aq, Aqbyaqhaq-euq daefzir-euq garkawv-a. Arlawq, nar 24-anr nae 26-anr keuvni-aq, Irtsav-euq daefzir garkawv. Khoernav nar, 27-anr nae 35-anr keuvni-aq, Yaqkov-euq daefzir garkawv. narhaq gar nae dzerlar-euq 37-anr nae 50 keuvni-aq, Yorsaev-euq daefzir garkawv-a. Aerkhawf Yorsaev-euq daefzir garkawv aer nga laer-aq, haeq iqnan Yurdav-euq garkawv khawf-anr nar, Yaqkov-euq garkawv khawf maqjir-aq siq, deuvma 50 keuvni-euq 49-anr keuvni aer-awr jav keuv-a siq arlawq. Dzeurlaf ngaejawr aqduimaf tiqkawv lof-aer Ardanqbae sanqbof deuvma 37-anr nae Yorsaev-euq garkawv aqjeq laer dzaw le laer, Yorsaev mawrle-eu jeq jav-awr daefpoeq-eu, Yorsaev และความฝัน arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq-aq, zaqhuiq zaqnyir tser-eu ghaq gardzaq garkawv bymq duq pyeuf-eu mae. การเลือกที่รักมักที่ชังเป็นบ่อเกิดแห่งปัญหา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, mawrle-euq jeq tsaq-eu aryamq hawr-eu tsaq-eu arghaq-anr dzawrnaeq-awq. แบ่งปันนิมิตให้ทุกคนและให้ถูกคนและถูกเวลา Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, mawrle-euq jeq jav-eu tsawrhaq, gaq-eu tsawrhaq jawr-awr byae-eu tsawrhaq jawr-eu mae. คนที่มีนิมิตนั้นมีทั้งคนที่รักและคนที่เกลียด Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, mawrle-eu jeq maqjav-eu tsawrhaq, mawrle-euq jeq jav-eu tsawrhaq-anr myavnav nav-eu mae. คนที่ไม่มีนิมิตนั้นมักจะอิจฉาคนที่มีนิมิต Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, muiqmuiq doerdoer aryamq keuvlar ngae, yawqha nae siqyoeq saeq-eu jeq yayaeq-eu mae. ดีหรือร้ายเมื่อถึงเวลา ทุกคนต้องเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ตัวเองได้หว่านไป Teu-aq, Yorsaev mawrle-eu jeq jav-awr daefpoeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, arlawq, nar iqnan yadzaw-eu garkawv heu uqshoe aer-eu lof-aer, arcuiv caev banq lar-euq lof-aer dur-a le. Aerkhawf caev banq lar-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, Yorsaev maqir mawf gar Irjirtuv-anr irbyov ghae-euq khoer, 20 khof aerghaq dzaeqni-euq yawkaq-anr pyeuflar-euq garkawv nga. De, aqyawf duqkhanq-anr nae binyaef dov nar, ba Irjirtuv-anr binyaef ghae-awr Portirpaq nymr jawr-ir-awr nae, kuv-eu bidawv-awr nae nar, sanqpaq-anr nae tiqle-eu ghaq geufler ngae keuvni-euq yadaq-eu khoer-aq, arlawq, aqyawf ir ngae-aq 17 khof khawf-a nar, khoer-euq lafkhoer kharcuiv-eu 13 khof 14 khof aqyawf yashaq yadaq-anr ngae, awr nae-eu hawr taef-aer, sanqpaq-anr nae tiqle-eu ghaq yageuf-a. Aerkhawf haeq khoer-euq ghanrcae kaq-anr arlawq pyeuflar-euq garkawv nga. Yurdav-aq, Yorsaev-euq ardov-a. Yorsaev ardov nga laer aernar, tiq ghaq tiq ma zaq. Yurdav-aq, mahuiq ghaq-eu zaqyo nga. Zaqyo oeq ghaq tiq ghaq, ardanqbae ghaq Lurbeq laer kur-eu aqyo laer aermawf nga. Nyiq ghaq tiq ghaq, Smrmoq laer kur-eu, Smrmoq nar narhaq-eu, Sirmoq khawfni khoer dawqtsuif aqyawf tiq mae. Nar smr ghaq tiq ghaq nga laer mae, Leqbir. Arlawq, Lurbeq, arlawq, aqyawf aqma maqnyir naeq-aer banq-eu mirnae, huqbaw zaqyo jeqbir maqof-aq. Nyiq ghaq hawr smr ghaq, Smrmoq hawr-eu Leqbir khawf, sheuqkmq meuq-eu jawr-eu zaqyo aqli deuq deuvsaef jir-eu mirnae, ardzaeq-aer maqdir, yawtsaev yawlaev janr-eu mirnae, aqyawfnyaf nmr khawf jeqbir maqof-aq. Khoermirnae, haeq oeq ghaq tiq ghaq-anr keuvle-aq. Oeq ghaq tiq ghaq Yurdav aer-eu aqjeq laer aermawf-a laer, jaceuq-eu laer aermawf-a. Heughaq-anr khawf geur paq-aer maqghae-a. Hawngae, geur paq-aer maqghae-a. Maqgeur gar aqyawf jeqbir za-euq khoer-aq, Yurdav or nae de, sanqpaq Daqbir khawf daefle-aq. Yurdav or nae de, Sanqpaq Yeqsur khawfni-euq Yurdav-euq arjeuq arca, panmaeq sanqbof-anr Yurdav-euq arlaq jaqshir laer kurtaq maeq lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr nar, Yurdav-euq tsawrjeuq laer tsawrjeuq jeuqlan ni khawf, hawngae tiqjawr, iqnan yahaw-eu garkawv hawngae tiqjawr maqgeur-a. Maqgeur-eu khoer mae, maqgeur gar za-eu guiqlanq aqjeq laer kur-a laer, guiqlanq yawdzanr. Arlawq, nar, Taqmaq heu uqshoe aer-eu lof-aer, aqyawf miqzaq maqngeur-a de. Aqyawf-euq aqtsu nga, aqyawf-euq keuqma tiqghaq navnav kuiqma laer kur-a. Keuqma, arlawq, aqyawf-euq huqbaw zaqyo miqzaq nar garkawv aqjox la laer irnu hawma. Aerkhawf ni, haeq heu garkawv heukawv-anr nae aqjeq mawrlar nga laer nar, Miqyaer teunav nav-aer jawf-eu tsawrhaq-anr khawf zmq nga laer haeq Sanqpaq Yeqsur-euq tsuif-anr hawngae arlawq, Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 3-anr aqjeq laer aer-a laer, Yurdav-euq zaqyo-aq, Taqmaq or nae daefle-euq Peqlev hawr-eu Zeqlar mae. Peqlev-euq zaqyo-aq, Heqzaqloq mae. Heugar bi haw aqjeq nga aernar, Yurdav-euq zaqyo-aq Taqmaq. Teumirnae Taqmaq jir aqjox-aer doer nga aernar, aqjox jawf nga aernar, mawrdo anq-eu zaqmiq aqbur geuf-awr nae, aqyawf-euq zanrshar aqda naeq-aer joe-awr nae daefle. Peqlev, heughaq Peqlev. Hae, teunav nar-aer banq-awr jawf gar aqjox zmq nga laer aernar, ngar Miqyaer ngeur lawnmr-aq maqzmq maqzmq. Nyaef pyaev le, aqduimaf arho nyaef pyaev lof-aer lawr. Teunav nar jawf nga teu-a laer. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawrlar. Nawr, nawq-euq paeqzaq-euq zawqjir teunav nar-aer byan-a laq? Nawq-euq paeqzaq-euq zawqjir teunav nar-aer muiq-a laq? Aqkaqzaq aer doer nya mae lawr. Ngaq lof-aer shaq-eu tiq ghaq maqjawr-a. Ngaq-euq paeqzaq lof-aer doer-eu maqpar jawr mae. Aerkhawf tiqjeq maqngeur. Teulof-aer doer law hawrkhawf, teulof-aer shaq law hawrkhawf, Miqyaer-anr janlar-awq. Miqyaer-anr ghoelar-awq. Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer nae bizmq nar, aqjox-aer jawf-awr aqjox-aer doer gar khawf Miqyaer zmq nya mae. Daeq teumirnae, nawr narkhan paw aqjox jawf aqjox doer law hawrkhawf arngeur-iq, Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer zmq mawf mae de. Aqjeq mirnae aernar, 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 29 hawr 31 aertaq-euq, Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqza. Yaerbof aer-eu, khanqsaer jaev mawf-eu tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer khanqsaer jaev-awq. Teumirnae, uqshoe aer-eu lof-aer Yurdav baqdanae tsawrjeuq tsawrca-anr Yurdav tsawrjeuq laer khawf kur, Yeqsur khawf aqyawf-anr nae oe, Sanqpaq Daqbir khawf aqyawf-anr nae dovle-euq khoer, Yurdav nuima huiq khar khanqsaer jaev khar maqza nga. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae law hawr nga. Ghawqmya ghaq ardanqbae sanqbof deuvma 38 heu ngaq-anr khawf zanqler-a. Ghawqmya ghaq gharduq zanqler-a. Nar, maeq-eu dawqtsuif puir-eu aerngae, myaqmyaq ni-aq, deuvma 37 Yorsaev mawrle jeq jav-awr daefpoeq-eu nar khoerba, 38 maqgui ni-eu 39-anr ir-awr nae irtsaf ghae-a. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-euq dawq-aq yawqdawq navluf aqdui dzawgeuf-eu jeq-anr mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr maqya hawdzeur-a. Aqmeq. Hae, aqjeq garkawv dzawle laer iqnan, Yurdav hawr-eu Taqmaq-euq garkawv, Yurdav laer Taqmaq, dzawgeuf ardanqbae-eu jeq-anr urler ma. Dzawgeuf ardanqbae-eu jeq-aq, jawr paq-aer maqghae-eu gar jawr nar, mr paq-aer maqghae-eu jeq mrlar-euq mae. ถ้าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ ก็จะทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ Arlawq, Yurdav aqyawf jawr paq-aer maqghae gar jawr-ir-aq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq-anr nae ghawq-awr nae-euq jawr-ir-aq, aqyawf-euq daefzir Yorsaev naeq-aer dawrnaq-aer jav. Yorsaev maer muiq-awr shawr gar nae-aq, Yeqsur lof-aer durler-a. Aerkhawf, Yurdav maer jawf gar nae-aq, arlawq, Yorsaev-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr ir-eu khoer maqir mawf gar ya ir-aq. Maqir mawf gar ya ir-eu khawf, yawlaeq jeq maqmr-aq, nuima nar nuima cawv-eu jeq maqjav. Aerlaw khawf, Yurdav aqyawf ir paq-aer maqghae gar aqyawf ir-aq, arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 aer-eu, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq, arlawq. De, tiqghaq navnav yawqha jawr paq-aer maqghae gar jawrluf nar, noeqpov noeqpar mr-awq. Yanr-awq. Jawr paq-aer maqghae gar jawr nar, jawr paq-aer maqghae khoerjeq, jawr taf paq-aer maqghae tsawrhaq-anr jir yamawr-eu mirnae, tiqjeq-anr nae nyiq jeq laeq ir-a, arlawq. Dawqdaq deuvma 13 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr anr-eu deuq naeq-aer can-eu tsawrhaq tsawrganr anrlar-euq mae. Aerkhawf, aqdzawq argan deuq-euq cawq-aq, yacawv ir-eu taef-a. Yaerbof lafkhoer tsawrganr anr-eu laer aer-eu teu-aq, sanqbof dzawgor gar aer-eu maqngeur-a de. Nar aqdzawq argan laer aer-eu teu-aq, sanqbof maqya dzaw-eu gar, khoer heu maqsiq nya gar aer-eu maqngeur-a de. Miqyaer-euq zaq-eu gharduq tsawrganr anr-eu aer-eu-aq, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq-anr-aq, tsawrganr anr-eu laer kur-a. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr yawzeu maqbaw, Miqyaer-euq dawq-anr maqsiq nya, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq nar, arnavni dzawgor, arnavni dzawganr taq ma laer aerkhawf, yaerbof lafkhoer-aq, aqdzawq argan laer kur-aq. De teumirnae, nawr Miqyaer-anr maqguv-aer, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq ni daef-eu tsawrhaq naeq-aer cawqluf le laq yanr-awq. Arnavni laf, arnavni dza-eu aerkhawf, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq laer ghaq bif mawf nya arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 33 aer-eu, maershuir-anr taqtawv ler de. Cawq yawdoer-aq, shaevdzeuf yawmuiq-anr lavcawv-eu mae. De, maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq naeq-aer cawq nar, nawq-eu daefzir ghae maqmuiq maqshawr ni pyeuf-ir-a arlawq. Haeq heu dzawgeuf-eu heu, dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq laer laer tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, jawr paq-aer maqghae-eu gar jawr nar, mr paq-aer maqghae-eu jeq mrlar-eu mae. Heu aqgar nae dzawgeuf-eu nga laer ardanq bae-eu sanqbof deuvma 38 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Arnan aryamq khoeryamq-euq lafkhoer, Yurdav aqyawf-euq maernmr deuq jawr-eu garnae irka ghae-awr, Aqduqlamq tsawrhaq Hirlaq laer tsawrmyanr kur-eu tsawrhaq tiq ghaq naeq-aer jawr-ir-euq mae. Yurdav khoergar jawr ngae, Shur'a laer tsawrmyanr kur-euq Kaqnaq tsawrhaq tiq ghaq-euq zaqmiq-anr yamawr-awr, aqyawf-anr sheuqdanq dzaq-awr jawrtaf-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq miqzaq zaq tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq ciq-awr, aqyawf-anr Erlav laer myanrnaeq-euq mae. Aqyawf-euq miqzaq zaq par tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq par ciq-awr, aqyawf-anr Ornaq laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, zaq tiq ghaq par tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq par ciq-awr, aqyawf-anr Sheqlav laer myanrnaeq-euq mae. Aqyawf zaq heughaq ciq ngae, Yurdav Geqzirbav meuq-anr jawrluf-eu mae. Aqgar jawr-ir ngaq laer, Geqzirbav, Geqzirbav laer aernar, maershuir, maershuir meuq laer kur gar jawr-ir ngaq. Maqsiq, nawr maershuir meuq-anr jawrluf le laq? Maershuir cawq jaqmyawf anr-eu, arlawq, jaqmyawf maershuir anr-eu deuq naeq-aer jawrluf le laq? Hae, ardanq baelar gar aer-eu Yurdav-aq jeq, aqyawf-euq maernmr deuq jawr-eu garnae irka ghae-awr, Kalizaq armur uqduq tanqnymr nae dov-ir-awr, Kalizaq deuq naeq-aer cawqcawq-eu khoer maqcawq ni ir ghae-awr, Miqyaer-anr maqjan-eu deuq naeq-aer cawq-ir nga. Irka ghae-awr aer-eu teudawq, nuima muiq-eu Saqmaqliv garkawv-anr tafler-awr nae, tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae irka ghae-awr tanrjoe bidae-euq mae laer aer mae lawr. Hawr nae Yornav-anr noeqtaq nya ma laq? Yornav Miqyaer nae Nirdanqbeq meuq-anr maeqler aernar, aqyawf-aq, Jaqpaf meuq-anr irka ghae-awr nae, lawq-anr irka ghae-awr nae, lawq-anr irka ghae ghaq nar aqgeu gar parya irka ghae-aq? Ngaqshaq shaqma-euq uqma-anr ya irka ghae-aq? De, nawq-eu daefzir irka ghae luf le laq? Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr pyaeqjuq luf le laq? Pyaeqjuq-aer nar, pyaeqka ghae lar, pyaeqka ghae lar, pyaeqdzae ghae lar. Haeq khoermirnae, Yurdav aqyawf pyaeqjuq-awr, pyaeqka-awr, pyaeqdzae-awr nae, tiqdzer dzaq-anr haw nar beu, aqcawq khar daef-eu lof-aer daef nga-iq. Zaq khawf smr ghaq jawrle, aqyawf miqzaq jeq laer kur-aq, aqyawf miqzaq-euq tsawrmyanr maqaer taq de. Miqzaq-euq aqda-euq tsawrmyanr lawnmr-aq Shur'a laer kur-a jeq. Kaqnaq tsawrhaq nga. Kaqnaq tsawrhaq nar Miqyaer-anr maqjan-a. Arlawq, haeq teumirnae, naef saqdaq shiqshaq jir mirtsaq heu-aq, Miqyaer nae arpyar daqtaq-eu jeq-anr, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr lavtsaev byov-eu lavbyov-eu laer laejae-eu mawrlar mae. Nawq-euq shiqshaq jir de, mirtsaq de, naef saqdaq de, Miqyaer nae nawq-eu gharduq laeqhmq taq-eu gar maqbi le keuvni, nawq-anr lavtsoeq-awr, nawq-anr lavnaq-awr, nawq-anr garpaer garlav-anr bi ga cuq ghae-eu laer laejae luf-aq. Hae, Yurdav-anr Miqyaer zmq le laer noeqtaq-euq khoer, aerkhawf Yurdav aqjeq-a laer pyaeqjuq ghae-awr, pyaeqka ghae-awr, pyaeqdzae ghae-awr nae, maershuir shuir-eu meuq-eu jawr-ir-anr, aqcawq-anr maershuir shuir, aqcawq nae maershuir bishuir teumirnae, maershuir-euq daefjeq daefkawv, jaqmyawf-eu daefjeq daefkawv anrler taq-awr nae aqyawf daefjawf taq-euq mae. Khoer aqjeq mirnae la laer dzawgeuf ardanq bae jeq, jawr paq-aer maqghae-eu gar jawr nar, mr paq-aer maqghae-eu jeq mrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir nae ghawq paq-aer maqtsaq-a. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer sheuqdanq dzaq-eu maqtsaq-a. Arlawq, maershuir muiq-anr jaqmyawf myawf myawf-aer maershuir shuir shuir-aer jawr-eu maqtsaq-a. Aerlaw hawrkhawf aqyawf khoergar jawrler taq-euq mirnae, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq lof-aer pyeuf-ir taq-awr nae, de jawqlaw jawrlawr jawr-eu tsawrhaq deuq nawq-anr baoq zawr anr-a. Muiq nar muiq-aer, doer nar doer-aer, teumirnae aqgeu gar jawr-ir le laer, aqsurghaq naeq-aer jawr-eu le laer yawmuiq paq-aer tser mr-awq. Arlawq, Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 38 deuvzaq 1-anr aqjeq laer aer-a laer, Yurdav aqyawf-euq maernmr deuq jawr-eu garnae irka ghae-awr, Aqduqlamq tsawrhaq Hirlaq laer kur-eu ghaq naeq-aer jawr-ir-euq mae. Arlawq, maershuir meuq-anr jawr-ir-euq mae. Maershuir meuq-anr taq jawr-ir. Nawq-euq tsawrhaq naeq-aer jawr-awq. Miqyaer jan-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-awq. Kalizaq naeq-aer cawqcawq, Kalizaq armur naeq-aer cawqcawq. Dawqdaq deuvma 13 deuvzaq 20 aqjeq laer aer-a laer, tsawrganr anr-eu deuq naeq-aer can-eu tsawrhaq tsawrganr anrlar-eu mae. Aerkhawf, aqdzawq argan deuq-eu cawq-aq, yacawv-ir taef-a. Arlawq, aqyawf cawv-ir jeq yamawr-euq mae. Aqyawf jawr paq-aer ghae gar maqjawr, maqjawr paq-aer ghae gar aqyawf jawr-ir-euq mirnae, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 33 tiqpov par keuv ma. Maershuir-anr taqtawv ler de. Cawq yawdoer-aq, shaevdzeuf yawmuiq-anr lavcawv-euq mae. Arlawq, teumirnae aqyawf-euq tsawrmyanr Yurdav laer kur-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu ghaq laer kur khawf, Miqyaer-anr maqpar jaceuq-a. Miqyaer-anr byaerdzae-awr, arlawq, jaqmyawf myawf myawf-aer maershuir shuir shuir-aer, aqcawq khar daef-eu lof-aer daef, aqcawq khar noeq-eu lof-aer noeq, aqcawq khar ngaeq-eu lof-aer ngaeq, aqcawq khar khoeq-eu lof-aer khoeq, aqcawq khar dzaq-eu lof-aer dzaq, aqcawq khar dawr-eu lof-aer dawr, aqcawq lof-aer daef pyeuf ghae taq-awr nae, aqyawf-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar, Miqyaer-euq sarkir maqdov lar. Arlawq, 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 14 aer-eu, nawmaf Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer taqgawq. Tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr leur-eu jeq aqjox-aer gmler nya-eu, yawshaef hawr-eu yawzanr cawq aqjox-aer cawqtaf nya-eu, maqcawqtaf nya. Arlawq, teumirnae hae, Yurdav hawr-eu Taqmaq, Taqmaq haeq heugar nymq-mr nyiq jeq tiqjeq-anr dzawgeuf ngae ur-ir ma. Yurdav daefzir-anr nae haeq heugar nae nar tsawqtoeq-ir gar yamawr mae de. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf jawr paq-aer maqghae gar jawr, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer cawq-eu. Teumirnae Taqmaq hawr-eu, Yurdav hawr-eu Taqmaq garkawv nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, jawr paq-aer maqghae-eu gar jawr nar, mr paq-aer maqghae-eu jeq mrlar-eu mae. ถ้าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ ก็จะทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ De, dzaqnyawq dawryaef-eu tsawrhaq naeq-aer jawr nar, arsaq saqlar ngae-aq, dzaqnyawq dawryaef laf. Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq naeq-aer jawr nar aqjeq jeq-a. Smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq naeq-aer jawr nar aqjeq jeq-a. Cae coer-eu tsawrhaq naeq-aer jawr nar aqjeq jeq-a. Dawqghof dov-eu tsawrhaq naeq-aer jawr nar aqjeq jeq-a. Ok, teumirnae nar Miqyaer jaceuq deuq naeq-aer jawr nar lawr. Guiqlanq shar-eu tsawrhaq deuq naeq-aer jawr nar lawr. Yaerbof gui-eu tsawrhaq naeq-aer jawr nar lawr. Aqmeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Yurdav hawr-eu Taqmaq garkawv nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. ค่าจ้างของความบาปคือความตาย Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. De teumirnae shir-eu jeq-aq, iqbax-euq baqdanae cantae le-eu mae arlawq. Iqbax-euq maeqnan-aq shir-eu jeq cantae-eu mae arlawq. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 byacaevni dawrcoeni aertaq-euq mae. Tiq nyiq smr, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Aqmeq. De teumirnae iqbax yawhuiq yawnyir maqaer, iqbax yawtir lawr hawr khawf, iqbax huiqlar nya de. Yaerbof lafkhoer khaqyaer zaq-anr aqgaf cirni maq lavcawv minav-aer lavsaef bif-awq laer aertaq, ghoer khaqyaerdzaq, หมาจิ้งจอกน้อย น่ารักออก ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae gar nae-aq, iqbax barzaq nae-aq, tiqjeq teunav nar maqdeuq lar paq-aer maqngeur-a de. Aqcawq mawr maqmawr khawf arngeur-iq, aqcawq siq maqsiq nya khawf arngeur-iq, yawzaq lawr-awr khawf huiqlar-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, shir-eu jeq-anr sheuqkeuv naeqlaf-eu mae. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 13, arlawq, yawzaf yawzanr iqbax maqmr zaf nya de. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer mawrjir mae laer Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 13 aer-eu, kharbae taq-euq yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi zaftaq-eu tiqjeq-iq maqjav. Yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi byacaevni pandzae taq-euq mae. Aqkar aqdui aqyawf-anr dawqdzawr yamr naeq-eu mae. De, tiqpov-aq dovlar, nawq nae yawzaf mr-euq, ngaq nae yawzanr mr-euq, nawq nae tiqghaq-iq maqsiq nya laer noeq-eu, ngar tiqghaq-iq maqmawr-a laer noeq-eu khoer, arsaq saq ngae dovlar-awr nae, arlawq, daq ga paq-aer haeq-eu gar haw-ir ma. Arlawq, aqyawf-euq zaq deuq aqjox jov-aer pyeuflar laq laer uqshoe aer-eu lof-aer, Yurdav aqyawf maernmr deuq jawrgar nae irkaq-euq mirnae, aqjeq jeq pyeuflar laq laer. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 38 deuvzaq 6-anr nae gui-aer ma. Khoernar, Yurdav aqyawf-euq huqbaw zaqyo Erlav-anr Taqmaq laer kur-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq-anr bisheuq danqdzaq-euq mae. Aerkhawf, Yurdav-euq huqbaw zaqyo Erlav, Ya'we Miqyaer-euq maeqshi yawdoer jeq mr-euq mirnae, Ya'we Miqyaer nae aqyawf-anr bishir-euq mae. Khoerngae, Yurdav Ornaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq ardov-euq miqzaq jawr-eu gar urler-awq. Khaqdzerzaq-euq aqnyir-euq gar mr-awr, nawq-euq ardov-euq aryoeq bijav tsaf-awq. Ornaq, aryoeq khoer aqyawf-euq maqya pyeuf-a laer siqnya-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq ardov-euq gharduq zaq maqbi jawrle ni, aqyawf aqyawf-euq aqtsu jawr-eu gar urler ngae, aryoeq mirtsa pyaeqdzae-euq mae. Ornaq, khoerlof-aer janr-eu gar Ya'we Miqyaer nuima maqtsaq-eu mirnae, aqyawf-anr khawf bishir-euq mae. De, tsawqtoeq-ir ir gar yamawr-a. Zaq jawrle mae, smr ghaq. Smr ghaq jawrle gar haeq gar nyiq ghaq shir-aq laer mawrlar nga. Ardanqbae ghaq jeq laer kur-a laer, Erlav, nyiq ghaq tiq ghaq jeq-a laer, Ornaq, arlawq. Hae, Yurdav aqyawf-euq huqbaw zaqyo Erlav-anr miqzaq bisheuq nga. Taqmaq laer kur ghaq, dar-or, arlawq, yawdawr yawshawr hawmuiq-eu laer aer dawqtsuif jav-eu nar, aqyawf-euq tsawrmyanr myanrmuiq taq-eu lof-aer yawmuiq mae de. Erlav laer aer ghaq hawpir-eu ghaq laer aermawf nga dawqtsuif aernar. Aerkhawf aqyawf maqhawpir-aq, aqcawq-anr maqhawpir taef-aer maqngeur, yawqhar yawqha khawf maqhawpir nya. Miqyaer nae aqyawf-anr bishir-aq, aqyawf-anr bishir-euq mae. Aqjeq mirnae bishir-aq jeq laer, yawdoer jeq mr-euq mirnae, yawdoer jeq mr-eu maqmuiq-eu jeq iqbax aqjeq mr-eu laer-aq maqaer taq de. Aqdui-anr maqsiq lar. Aerkhawf Miqyaer siqnya-eu mirnae nga. Aqmeq. Teumirnae haeq heu mae haeq gar, Miqyaer Erlav heughaq iqbax mr nga. Yawdoer jeq, yawcawv jeq, maqmuiq-eu jeq mr-euq mirnae, aqyawf daef-eu teu-aq, aqcawq-anr deuq-awr coeq-eu myaq nga. Aqyawf daef ngae tu-aq shir-eu-aq muiqdzaeq nga laer, Miqyaer aqyawf yawshawr lafkhoer, yarkhaq dar-eu lafkhoer, Erlav-anr bishir-euq mae. Nar Erlav taef-aer maqngeur, khoerngae yamq-eu zanr-aq haeq heu nga, shafdawq zanrdawq aer sher. Khoerngae yamq, aryamq arlawr nar, ardov ghaq shir nar, aqnyir ghaq aqyawf aqtsu sheuq-awr nae zaq jawrle nar, ardov ghaq-euq tsawrmyanr yabi jav yaf nga. Sanqpaq Yeqsur khawf narhaq maeq lawr lawq. Tiqdeuq nae Sanqpaq Yeqsur narhaq zanq-eu laer, heumyav ghaq shir shir-aer sheuq-eu nar, mqtav mirkhanq-anr aqsurghaq-euq miqzaq pyeuflar laer. Haeq heu nga, arhu arnan-euq zanrsanrkhof de, Heqbyaer tsawrhaq-euq zanrsanrkhof, iqnan-aq heulof-eu zanrsanrkhof maqpar jav mae. Aerkhawf arhu arnan nar, Miqyaer nuima tsaq-awr nae bijeuq bi ovle-eu aryoeq maqbi tsaev-ir ni gharduq laer khoerngae yamq gharduq-aq Miqyaer heu-anr zmq-awr nae nar, haeq Ornaq khoerlof janr-euq khoer, aqyawf maqsheuq laer nawr maqaer nga. Maqsheuq laer maqaer gar nae, yufhaq yuftaf mawf gar nae, aqyawf ardov-anr maqnoeq poeq, arjeuq-anr arca-anr maqnoeq poeq, aqyawf-euq nuikhanr aqyawf-euq shiqshaq jir taef-aer geuf-awr nae, arlawq aqyawf maqmr byan-eu mirnae Miqyaer nae Ornaq-anr khawf bishir-euq mae. Haeq teumirnae Ornaq heulof janr-aq laer Taqmaq khawf maqaer shaf-eu paq. Nawr maqaer shaf-eu khawf Miqyaer mawrluf-a. Miqyaer Taqmaq-anr ghawqshaq gaq-eu garkawv mawrlar de. Taqmaq maqtsaq-eu maqdawr-eu maqshawr-eu jeq mr-eu khawf, aerkhawf yawqghaq yawq-anr ciqcaev nar, Yurdav aqjeq laer aer nga aernar, ngaq-euq navmaqtser tsaq-awr dawr-eu nga, ngaq-euq navmaqtser shawr nga laer aer-eu mae. Teumirnae, de aqdui yayan iqbax mr-ir gar, de haeq gar Yurdav heu tiv-anr jawrluf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf lafov paw irka ghae-awr tsawqtoeq ir-awr, jawr paq-aer maqghae gar jawr nae mr paq-aer maqghae jeq mr-awr, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq sheuq zaqyo smr ghaq jawrler-euq gar, nyiq ghaq Miqyaer-euq maeqshi iqbax mr-euq mirnae, yawdoer yawcawv jeq mr-euq mirnae yabi shir-euq mae. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae aqyawf Miqyaer nae bizmq-euq mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq paeqzaq-eu aqyawf-euq paq tsawrjeuq tsawrca-anr Yurdav tsawrjeuq laer kur-awr, aqyawf-anr nae Daqbir khawf daefle-awr, aqyawf-euq tsawrjeuq-anr nae Sanqpaq Yeqsur khawf daefle-euq mae. Arlawq teumirnae, heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. ค่าจ้างของความบาปคือความตาย arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 38 deuvzaq 7 lafkhoer aertaq-euq, Yurdav-euq huqbaw zaqyo Erlav, Erlav aernar tsawqtur laer aermawf nga de. Tsawqtur-awr nae yawmuiq jeq janr-eu jeq nga laq? Maqmuiq-eu jeq janr-euq mirnae arlawq. Teumirnae tsawrmyanr myanr muiq taq nga laer daefmuiq-eu laer taef-aer nya nga laq? Maqngeur nga de. Erlav, Ya've Miqyaer-euq maeqshi yawdoer jeq mr-euq mirnae, Miqyaer nae aqyawf-anr bishir-euq mae. Teumirnae tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr yaguv-a de. Tsawrhaq maqmawr khawf Miqyaer mawrluf-eu mae. Tsawrhaq maqsiq nya khawf Miqyaer siqnya-eu mae. Teumirnae nawr aqgeu jeq mrluf gar Miqyaer-euq myavnuiv-anr nae maqcaev dzeur nya-eu mirnae, Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Tsawrhaq-anr guv-eu-aq, iqbax nyiq jeq panr-a. Tiq, jaqmyawf myawf-eu mirnae, tsawrhaq-anr guv nar maeqshi paw guv nga laer narkhan paw maqguv-eu mirnae. Nyiq, Miqyaer-anr maqguv-eu mirnae. De teumirnae, hae, Erlav aqyawf tsawqtur-eu ngeur lawnmr-a tsawrmyanr yawmuiq mir-a arlawq. Aerkhawf tsawqtur-eu laer aer-eu, narkhan paw aerkhof nar jov ya aer nga, turtsawq. Heqbyaer dawq-aq de, Erlav tsawrmyanr teu, aqyawf tsawrmyanr-aq, Era laer nga. Aerkhawf ni, narkhan paw aerkhof nar Ra'a laer aernar yawdoer laer aermawf-a, yawcawv laer aermawf-a. Teumirnae ghawqmya ghaq tsawrmyanr myanr muiq taq nga laer nanrpov-aer yawdaef daef nar aqjeq-a, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nya de. Yawrbav deuvma 34 deuvzaq 22 aer-eu tiq nyiq smr, yawlaeq yawca jeq mr-eu deuq aqyawfmaf-euq mawrdo caevzaf-eu yawzanr maqjav-aer shir-eu narsmr khawf maqjav. Miqyaer mawr mae laer aermawf-eu mae arlawq. Ardanqbae deuvma 38 deuvzaq 10, Ornaq arlawq ghaqkhav-eu ghaq khoerjeq, Erlav aernar tsawqtur laer aer, Ornaq aernar jeq aermawf nga laer, ghaqkhav-eu ghaq aer myanrmuiq taq mir-a laq teu jir-euq, myanrmuiq taq mae. Aerlawr khawf aqjeq laer, khoerlof-aer janr-euq gar Ya've Miqyaer nuima maqtsaq-eu mirnae, aqyawf-anr khawf bishir-euq mae. Aqjox janr nga, aqyawf-euq nuikhanr ardov-anr muiqni maqngeur, paq-anr muiqni maqngeur, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu maqngeur, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq gharduq taef sharnoeq-awr nae, ngaq-euq tsawrmyanr maqjav yaf nga, ngaq-euq arjeuq arca maqngeur nga, ngaq-anr dawqpaeq maqya taq nga laer, arlawq ghawqmya ghaq yawmuiq jeq mrmawf mae. Myavpyawq narmaer jav nar, jaceuq naeq nar, aerkhawf maqjaceuq naeq nar, tsawrmyanr maqaer dov naeq nar, yawmuiq janr-awq, ngaq nae janr-awq, ghaq mae laer dawq uqduq lar. Or nav-or, daefpov daefpar mr-awq. Aqmeq. De khoerjeq yawqha gharduq taef-aer maqshar noeq ni, dawqtaq deuvma 5 deuvzaq 21-anr nae 22 aer-eu, tsawrhaqzaq-euq garma Yaqve Miqyaer-euq maeqshi javluf-awr, tsawrhaq-euq cankawv dawqtawvluf-anr aqyawf sharnoeq sharsawr-eu mae. Tsawrcawv-eu yawlaeq yawca aqyawf-anr lanrju mr-awr, yawqha-euq iqbax arcav-anr yawqha teuvpaf-eu mae. De, maqtsaq-eu jeq iqbax mr yawlaeq mr-eu teu-aq, yawqha lanrju mr taq gar yawqha teuvpaf-eu jeq pyeuf-a. Yawqha aqcawq-anr duqkhanq khanq-anr nae bi ga anr le laer noeq-eu khoer, yawqha nae duq-eu duqkhanq-anr yawqha yaga saef-ir-a laer aertaq yaerbof lafkhoer arlawq. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 maqjeq laer aer-a laer, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma jeq laer-a. Ngar yawmuiq janrgeuf-awr eugar aqcawq maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. พระเจ้ารู้ถึงการเสแสร้งเป็นคนดี Yurdav yawmuiq janrgeuf-aq. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq maqmuiq-eu dovlar mae. De, maqmuiq-eu gar yawmuiq taq janrgeuf. Haeq khoer jir-eu, arlawq, yaerbof lafkhoer hawngae, ngaq-anr yawkawr kawr noeqkeuv nar nyiq ghaq-anr noeqmawr lar nya. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 5 lafkhoer, Aqnaqmir hawr Saqpirlav, aqyawfnyaf nymr-anq-anr nae pyur damq ler-aq, or, nuima arnavni keuv nga. Aerlaw hawrkhawf ni maqdamq jir-aq, maqdamq jir gar Miqyaer maqaer-a de. Aerlaw hawrkhawf ni ghaqkhaer deuq nae narhaq, dawqtawvluf damq lar-euq le laq? Dawqtawvluf damq-eu le laq? Aernar, ngeur ma, dawqtawvluf. Aqcawq bi noeqpoeq, aqcawq bi jaceuq-eu, aqcawq nuima keuv gar nae-aq, nuijan-anr gar nae-aq, laejae gar nae-aq laer bi jaceuq mawf-eu mirnae. Aerlaw hawrkhawf, aqyawfnyaf nyiq ghaq luf jaqmyawf myawf-eu mirnae, aqyawfnyaf nyiq ghaq luf yashir-aq. Ghaqkhaer Beqtuvluv aernaeq-aq, armyav taef-aer damq law hawrkhawf tiqjeq maqngeur-a. Jaqmyawf maqmyawf-eu lawnmr-aq, yawmuiq maqjanrgeuf-eu lawnmr-aq, yawmuiq janrgeuf-eu teu-aq, zawr laeq-a. Yaerbof yawoer lafkhoer, Aqloq-eu zaqyo nyiq ghaq maqshawr-eu miqdzaq lawrnaeq ler-a. Aqyawf aqda pirma ghaq taef-aer urler-awr nae lawrcaeq, aqyawfnyaf maqshawr gar lawr-aq. Teumirnae yawmuiq janrgeuf-eu teu-aq zawr laeq-a. Arlawq, tiqkawv lof par dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Ngar yawmuiq janrgeuf-eu gar aqcawq maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. พระเจ้ารู้ถึงการเสแสร้งเป็นคนดี Arlawq, Dawqdaq deuvma 21 deuvzaq 2 aer-eu, tsawrhaqzaq-eu garma dawqtawvluf yawqha-euq myavnuiv-euq gharduq yawtsaq mae. Aerkhawf, Yaqve Miqyaer-aq, nuima-anr safhaw-eu mae. Tiqjeq maqngeur-a. Jaqmyawf maqmyawf-eu lawnmr-aq, yawmuiq maqjanrgeuf-eu lawnmr-aq, yawmuiq janrgeuf-eu teu-aq, zawr laeq-a. Yaerbof yawoer lafkhoer, Aqloq-eu zaqyo nyiq ghaq maqshawr-eu miqdzaq lawrnaeq ler-a. Aqyawf aqda pirma ghaq taef-aer urler-awr nae lawrcaeq, aqyawfnyaf maqshawr gar lawr-aq. Teumirnae yawmuiq janrgeuf-eu teu-aq zawr laeq-a. Arlawq, tiqkawv lof par dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Ngar yawmuiq janrgeuf-eu gar aqcawq maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. พระเจ้ารู้ถึงการเสแสร้งเป็นคนดี Arlawq, Dawqdaq deuvma 21 deuvzaq 2 aer-eu, tsawrhaqzaq-eu garma dawqtawvluf yawqha-euq myavnuiv-euq gharduq yawtsaq mae. Aerkhawf, Yaqve Miqyaer-aq, nuima-anr safhaw-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer lafnyir paw taef-aer maqngeur, lafkhoer paw haw-a de. Lafkhoer paw haw-a. Tsawrhaqzaq lawnmr-aq lafnyir paw taef-aer haw mir-a. Lafnyir paw taef-aer hawmawr nya-eu mirnae. Aerkhawf Miqyaer-aq, lafnyir paw taef-aer maqngeur, lafkhoer paw keuv haw-a. Teumirnae, hae, Lafkhoer paw maqjaceuq gar, lafnyir paw jaceuq-eu geuf-eu teu maqtsaq nga arlawq. Lafnyir paw jaceuq-eu geuf-eu lof-aer lafkhoer paw khawf jaceuq-eu yageuf nar, lafkhoer paw jaceuq nar, lafnyir paw khawf jaceuq-eu jeq yabi dovlar tiqkawv lof-aer arlawq. Teumirnae nuima lafkhoer jaceuq ma aer gar nae, lafnyir paw maqjaceuq nar aqjeq nya, teujir jaqmyawf-anr-eu jeq mya laq? Ngar nuima yawmuiq ma laer teujir maqmawr lar-eu gar yawmuiq janrgeuf-eu tiqjeq pyeuf-ir nya mae arlawq. Oke, jaceuq deuvma 44 21 aer-eu, Miqyaer maqhawmawr-aer jav taef-a laq? Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nuima-euq lafkhoer zaftaq-eu jeq khawf siqnya-eu mae. Nuima lafkhoer keuvni hawmawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-anr nae maqzaftaq nya. Jaceuq deuvma 14 deuvzaq 2 aer-eu, Yahweh Miqyaer mq-anr nae hawka lef-awr, tsawrhaq-euq zaqdeuq-anr hawluf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer ghovshaw nya-awr, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq jawr nga laq laer hawluf-eu mae arlawq. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq heu tiqkawv lof-aer tiqpov paraer ma. Tiq nyiq smr, ngar yawmuiq janrgeuf-eu gar aqcawq maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. พระเจ้ารู้ถึงการเสแสร้งเป็นคนดี arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 38 deuvzaq 11-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Yurdav aqyawf-euq keuqma Taqmaq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq zaqyo Sheqlav maqhuiq lar-euq khoerkeuvni, nawqda-euq nymr-anr ghof-ir-awr, miqcoeq miqma geuf tawq-ir-awq. Yurdav aqyawf yawf aer-eu, Sheqlav khawf aqyawf-euq ardov nyiq ghaq shir-euq lof-aer par shir-eu bawm. Khoerngae, Taqmaq aqyawf-euq aqda-euq nymr-anr ghofjawr-ir-euq mae. Arnan aryamq myanrlar ngae, Shur'av-euq zaqmiq Yurdav-euq miqzaq shir-euq mae. Yurdav nuima sarlar-euq nar, Aqduqlamq tsawrhaq pyeuf-eu aqyawf-euq cawq Hirlaq naeq-aer Tumnaq meuq-anr aqyawf-euq yawr caqhmq taeq-eu tsawrhaq jawr-eu gar le dav-euq mae. Arlawq khoerjeq, aqyawf-euq Yurdav aqyawf-euq zaqyo huiqbaw Erlav hawr-eu Ornaq shir-euq nar, zaqyo smr ghaq tiq ghaq par jawr nga siq aqjeq laer kur nga laer, Sheqlav, arlawq Sheqlav laer kur nga. Nar, heu ngae tiqjawr ngeur lawnmr-aq, Sheqlav heughaq Taqmaq-anr yasheuq-a. Aerlaw hawrkhawf Yurdav nae aernaeq nga, Sheqlav maqhuiq lar ngaq siq laer, nawr irkanr ghof-ir-awr nae miqcoeq miqma geuf-awr nae jawr-ir-awq, miqcoeq miqma geuf-awr nae aernar, aerma miqcoeq miqma dm-eu maeqtsoeq khawf jav, nar aqjox yadaef yajawr-eu khawfni-euq zanrtaq khoftaq jav nga arlawq. Nar, yawmuiq-aer jawr-ir nar, Sheqlav huiqlar nar, nawq-anr bisheuq danqdzaq ma laer sarjax dzaq-eu jeq pyeuf nga. Narhaq muiq gar dur mir-a arlawq. Yawmuiq paq jawr tawq-ir, Sheqlav nawq-anr bisheuq ma. Aerkhawf, Yurdav aqyawf yawf aer-eu aernar, aqyawf nuima lafkhoer noeq-eu heu, hae heu nga. Taqmaq-anr maqbi siqnya-eu, Taqmaq-anr maqaer naeq ni-aq, aqyawf nuima lafkhoer-aq, or, zaqmiq aqbur heughaq maqgeuf nya-eu jeq nga. Khaqdzerzaq dzaq-eu zaqmiq aqbur jeq nga heu-aq. Ngaqyo Erlav khawf shir, ngaqyo Ornaq khawf shir, ngaqyo Sheqlav khawf yashir-eu jeq nga heu-aq laer, nuima lafkhoer aqjeq laer aer-a laer, Sheqlav khawf aqyawf-euq ardov nyiq ghaq shir-eu lof-aer par shir-eu bawm, Taqmaq guq nga laer, nuima lafkhoer Taqmaq-anr iqbax taq-euq. Aqsurghaq-eu aqsurghaq guq laq? Ya aer lef nar aqsurghaq guq laq? Taqmaq guq-eu mae laq? Taqmaq guq-eu maqngeur-a de. Taqmaq aqyawf zanr janr tsaq-eu lof-aer, narhaq geuf-awr nae ngeur gar aer-eu jeq nga. Aqdui-euq zanrshar aqda-aq laer noeq-awr nae aqyawf of-ir-euq mae. Guitsaf ghae ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 38 deuvzaq 13 nae, khoerngae aqcawq Taqmaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq zanrshar aqda tmrnaq meuq-anr aqyawf-euq yawr caqhmq taeqler-eu laer laeluf-eu mae. Khoerngae, Taqmaq Aqyawf dmluf-eu miqcoeq miqma-euq maeqtsoeq laedzae-awr, aqyawf-euq myavpyawq-anr daeqkaq-eu parjae geuf-awr, aqyawf-euq mawrdo tsanrkaq taq-awr, tmrnaq meuq-anr le-eu garma, Ernaq-iq pu-euq ghaqkhaeq-anr nuir-awr jawrluf-eu mae. Aqyawf Sheqlav huiqlar-euq nga laer yamawr-euq khawf, aqyawf-anr maqbi sheuqle-eu mirnae, khoerlof-aer janr-euq mae. Yurdav Taqmaq-anr mawr ngae, aqyawf-euq myavpyawq-anr daeqkaq-eu parjae geuf-awr jawr-eu mirnae, Taqmaq mawrdo anq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq nga laer noeq-eu mae. Heu ngae Yurdav aqgeu meuq-anr jawrluf laf laer, aqjeq meuq laer kur-a laer, maershuir meuq, maershuir meuq, tmrnaq khoer-aq, yawr cu taq gar hawler-eu maershuir meuq mirnae, aqsurghaq nae aqsurghaq shuir-aq-euq, tiq ghaq tirghaq shuir-euq mae. Yurdav nae Taqmaq-anr shuir-aq, irkanr of-ir-awq laer. Mrbanq-anr nae laeq-ir nar, ngaq-euq zaqyo smr ghaq tiq ghaq maqbi dzaqsaef ni. Nar, Sheqlav huiqlar-eu khawfni maqbi sheuqlaf-a. Nar teumirnae, hae, Taqmaq jir zanrshar aqda Yurdav teu-aq ngaq-anr maershuir shuir-eu nga laer aer mirnae, aqyawf jir aqyawf da-anr, aqyawf zanrshar aqda-anr Yurdav-anr maershuir shuir-euq aqjeq geuf nae laer, mawrdo anq-eu tsawrhaq geuf-awr nae-euq maershuir shuir-euq mae. Tiq ghaq tirghaq maershuir shuir-eu mawrlar nga laq? Ngar aernaeq nya, nawr jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq zawr puq le-a. Nawq-anr maershuir shuir-eu tsawrhaq aqjeq ghae puq le saef-eu nga laer ngaq-anr narhaq le laq? Nawr jir maershuir shuir-eu paq nga-iq laer aerkhof naeq nya. Lar mya laq? Teumirnae, hae, Yurdav maershuir shuir-eu mirnae, aqyawf-euq aqtsu jir aqyawf-anr maershuir shuir-awr nae ngaeq khawf maqngaeq shaf par ghae-eu, daq gar lar par ghae-eu, haeq-eu gar heulof-aer gar mae. Shafdawq mar-iq zanrdawq, arlawq garkawv dovlar, arlawq zawr jawf zawr doer-eu jeq mr-euq mae, par guitawf ghae ma. Ardanqbae sanqbof 38, 16-anr nae, khoerngae, Yurdav zaqmiq aqbur khoerghaq jawr-eu garma gardzer ir-awr aer-eu, Hae, ngaq-anr nawr jawr-eu gar bi urlar naeqlaf-awq. Yurdav zaqmiq aqbur khoerghaq aqyawf-euq keuqma laer maqsiq nya-a. Khoerngae, zaqmiq aqbur khoerghaq aer-eu, Nawr ngar jawr-eu gar urlar-eu gharduq, nawr ngaq-anr aqjeq bif le? Khoerngae, Yurdav aer-eu, Ngar nawq-anr cifmyaef cifmaf-euq lafkhoer nae cifmyaef zaq tiq mawr bi tsanr halar ma. Khoerngae, zaqmiq aqbur khoerghaq aer-eu, Nawr ngaq-anr maqtsanr halar naeqlaf-eu siqkhoer kamq-eu myawq tiqjeq na yurtaq yaf ma laq? Khoerngae, Yurdav aer-eu, Ngar nawq-anr kamq-eu myawq aqjeq bibif taq yaf mawf-eu nya. Khoerngae, zaqmiq aqbur khoerghaq aer-eu, Arcav tsof-eu nawq-euq jmq hawr-eu, nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anr-eu gawqyoeq ngaq-anr taq yaf-awq. Yurdav myawq khoerdeuq bifnaeq-eu nar, aqyawf jawr-eu gar urler-awr, zaqmiq aqbur khoerghaq aqnyir piler-euq mae. Yawflaf ni, yawflaf ni arlawq, gar gui gar taq maqde garkawv maqja ni. Aerlaw hawrkhawf ni, maershuir shuir-euq Taqmaq nae Yurdav-anr maershuir shuir-euq. Taqmaq hawr-eu Yurdav miqzaq khaqdzerzaq mae laq? Yurdav aqsurghaq deuq Taqmaq nae arjov taf. Zanrshar aqda arlawq, aqyawf-euq khaqdzerzaq-eu aqda. Nar, Taqmaq teu Yurdav gharduq aqsurghaq keuqma maqngeur nar aqtsu pyeuf-a arlawq. Aerkhawf, tiq ghaq tirghaq maershuir shuir-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, Taqmaq nae Yurdav-euq mrmyawq smr jeq yurtaq yaf-a de, aqjeq jeq nga. Arcav, jmq, hawr-eu gawqyoeq arlawq. Garkawv heukawv nae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer, ngar yawmuiq janrgeuf-eu gar aqcawq maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. พระเจ้ารู้ถึงการเสแสร้งเป็นคนดี de. Arlawq, Yurdav Taqmaq-anr maershuir shuir taq-euq mirnae, nymr pov-aq, Taqmaq Yurdav-anr maershuir shuir-awr nae gardzaq garkawv dovlar-eu mae. Nawr maershuir shuir-eu nuima anr-a laq? Nawr maershuir bishuir taq-euq mirnae shuir khof-eu jeq nga-iq. Aerkhawf, iqnan-aq, aqdui jaqmyawf-eu zaq maqpar ngeur ma. Jaqmyawf maershuir teu-aq, naef saqdaq-eu shaevdzeuf-a de. Naef saqdaq-eu jaqmyawf maershuir tawvler taq-eu, cantae-eu, daef-eu teu-aq, Miqyaer zaq-eu shaevdzeuf maqngeur-a. Miqyaer-euq zaq, yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr, Miqyaer-anr guv-eu nuima anr-eu lafkhoer yawdaef daef ma nae, Jaceuq deuvma 26 deuvzaq 2 aer-eu, Ya've Miqyaer-or, ngaq-anr tsermr haw-awr, ngaq-anr pyaev tser duq-awq. Ngaq-euq nuinoeq hawr-eu ngaq-euq nuima-anr povtser duq-awq. Miqyaer nae nawq nuima-anr bi povtser-awq. Tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Jaceuq-eu sanqbof bof-eu ghaq naeq-aer aqdui jir Miqyaer-anr aernaeq-eu tsaq mae. Tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-or, ngaq-anr tsermr haw-awr, ngaq-anr pyaev tser duq-awq. Ngaq-euq nuinoeq hawr-eu ngaq-euq nuima-anr povtser duq-awq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 28 aer-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nya, zaqmiq aqbur-anr haw-awr banqmawf joeqmawf-eu nuima anr-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq nuima-euq lafkhoer zaqmiq aqbur khoerghaq naeq-aer banq-awr joe ghaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer mrdov laf gar taef maqngeur-eu, nuinoeq noeq gar, myavnuiv haw gar khawf, Miqyaer aqyawf siqnya-awr nae mr ghaq-euq mae laer beu, mr ghaq-eu maqmuiq jeq mr ghaq-eu nar, iqbax mr mirnae za-eu arpoeq aqjeq laer yashir-eu mae. De, Miqyaer naeq-aer ghawq ir-a, shir-eu aer-eu ghawq ir-a, arlawq de, maqtsaq-eu jeq maqshawr-eu jeq iqbax mr-euq naeq-aer ghawq ir shaw-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, arlawq, mawrdo khawf daefzir khawf shir-eu jeq khawf keuvle nya, arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 18 aer-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Tsawrhaqzaq nae kharmr-eu iqbax-aq, mawrdo-eu lafnyir paw mr-euq mae. Aerkhawf, maqtsaq-eu lafkhoer banq-awr joe-eu-aq, yawqha-euq mawrdo-anr mrbanq-eu mae. De, ghaqkhaer Pawrluv aqdui-anr aernaeq laf-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Yurdav caevdzeur mae laq? Caevdzeur-eu maqngeur, par urler nae par narhaq ler mae. Aqjeq aernar, Taqmaq nae lar ur-awq lar kur-eu maqngeur-a. Aerkhawf, de iqnan computer, internet, โทรศัพท์ teu ardzaeq mardir awq, ardzaeq mardir kawr, yawjawf yawdoer yawcaf yawnuiv, irshaq shaq-eu maeqtsoeq tiq caer dm maqjav-eu tsawrhaq deuq arbar deuq taef-aer hawmawf-eu tsawrhaq deuq haeq heu mae. De, haeq teugar ya caevdzeur-a. Haeq Yurdav heu Yorsaev naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu mawrlar mae. Yorsaev garkawv arlawq, nymq-mr nae arcuiv ja mawr naeq nar, arlawq aqjox la, Portirpaq-euq miqzaq aqyawf-anr gheuler khawf, cawqler khawf, aqyawf maqtawv ler ni aqyawf caer-euq mae. Khoermirnae, Yorsaev-aq, aqkar karzir laer taq aer, zaq-eu zir-anr laer taq aer, heuzir-anr nae Yorsaev-anr Miqyaer nae ciqgor naeq-eu mae. Aqmeq. Miqyaer mrbanq taq-eu jav gar Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae Miqyaer nae bi zmq nar, Miqyaer zmq nya mae de. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer zmq-eu khoer Yurdav-euq daefzir-anr maqya mawr-aq. Arlawq, ghawqmya zir ghawqmya jo keuvle-awr nae hawr taef-aer, aqyawf nae yawmuiq jeq noeqpov noeqpar mr-euq khoer arsiq, ghawqmya zir ghawqmya yarkhof dzeur-awr nae taef-aer hawr-eu Miqyaer guiqlanq yamawr-aq. Teumirnae, nawr aqkar karzir nyiq shawr paeq zaq-anr zir-anr taef-aer maqngeur-eu, heuzir-anr nae mawrmawf nar, shiqshaq jir nuikhanr caevdzeur-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer iqbax pyaeq-eu Miqyaer law hawrkhawf, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq aqjeq laer yashir-eu mae. De teumirnae yawmuiq taqjanr geuf, lafkhoer nae lafnyir keuvni muiqlar parlar-awr nae, arlawq arlawq lawr-aer Yorsaev-anr par dzawgeuf-ir ma. Aerlaw hawrkhawf haeq heu mae. Yurdav maqcaev dzeur-euq mirnae, arlawq, haer, Aqyawf-euq iqbax baqdanae nmr maqngeur nga. Aerlaw hawrkhawf ni aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq shir, aqyawf-euq zaqmiqzaq shir-euq khoer-aq, aqyawf jawr paq-aer ghae gar jawr, jawr paq-aer ghae-eu tsawrhaq nae jawr lawnmr-aq, khoerlof-aer maqkeuvle paq laer noeqkanr danr-a de. Teumirnae maqmuiq-eu jeq-anr khoerlof maqya janr nga laer dzawgeuf kar-eu arlawq. Jaceuq-eu deuvma 19 deuvzaq 14 aer-eu, Ngaq-euq lawrgur pif-awr ngaq-anr kakhof-eu Ya'we Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu dawq, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer dzardziv dziv-eu jeq, nawq-euq maeqshi nawr nuima tsaq-eu jeq bipyeuf lawq. Yurdav yawmuiq janrgeuf-eu gar nae aqjeq laer ya dzawgeuf nga laer, tiq nyiq smr, ngar yawmuiq janrgeuf-eu gar aqcawq maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. พระเจ้ารู้ถึงการเสแสร้งเป็นคนดี Haeq heu khawf arsaq saqlar ngae-aq binyaef za mae, dovlar mae. Nawr yawzaq-anr tiqghaq-iq maqsiq nya laer dur-eu khoer tiqpov-aq dovlar, tiqpov-aq siqlar. Arlawq, de, ngar yawqhar yawqha khawf yawmuiq janrgeuf haw-eu khoer, nymq-mr siqler-awr nae ngaq-anr noeqdoer-eu jeq nga laer nya. Nar tiqghaq navnav-anr ngaq-euq gar ngaq-anr yawmuiq janrgeuf naeqlaf-eu khoer nymq-mr siqlar ngae-aq, jaqmyawf lawr hawr nga laer zawr noeqdoer nya. Aerkhawf iqbax ya pyaeq nga. Aqmeq. Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawr. Teumirnae haeq nymq-mr nae ardanq baepar kar-eu yawmuiq janrgeuf-eu, yawshawr janrgeuf-eu, nuijer jir-eu nuimuiq muiq-eu janrgeuf-eu, haeq heu duitsaev dzae yaf kar-eu. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq arlawq. Yurdav hawr-eu Taqmaq garkawv nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, yawqha-euq myavnuiv-anr pyaqduq anr-awr, aqcawq-euq myavnuiv-anr myavpawf paevdov-eu laer taqghae. อย่าพยายามเขี่ยผงออกจากตาของผู้อื่น ทั้งๆ ที่มีไม้ท่อนอยู่ในตาของตน Pyaqdmq siqnya taef arlawq. ไม้ซุง ไม้ท่อน arlawq. Arbawr bawrma turtaq-euq khoerlof ghae-eu, yawqha-euq myavnuiv khoerlof urtaq-awr nae, aqcawq-euq myavnuiv-anr myavpawf anr gar, yawqha-euq yawlaeq, yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv yawjawf yawlaf, teu myavmyav maqsiq, teu huiqhuiq maqsiq anr gar nae, aqcawq-euq yawbanq yawlaeq-eu cuivcuiv-anr hawhaw-aer yarkhaq taqdar saef, taqlaejae saef laer Miqyaer-euq dawq maeqtaq-euq mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 1-anr nae 2 lafkhoer aer-eu, aqcawq nawmaf-anr yarkhaq maqya darni, nawmaf khawf aqcawq-anr yarkhaq taqdar. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf aqcawq-anr yarkhaq dar-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr darlar taef-a. Nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr paeqkhof savkhof naeqlaf taef-a. Arlawq, de, nawr aqcawq-anr mrtanr naeq nar, aqcawq khawf mrtanr naeqlaf taef-a. Aqcawq-anr mrzir naeq nar, nawq-anr mrzir khoflar. Aqcawq-anr dar naeq nar, nawq-anr dar khoflar. Teumirnae, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 3 nae 4 maeqhu paw paraer-eu, tiq nyiq smr, nawq-euq myavnuiv pyaqdmq anr-eu gar maqshar sawr-aer, nawq-euq aqyuif aqnyir-euq myavnuiv-euq lafkhoer anr-eu myavpawf-anr hawluf-eu le. Nawr yawqha-euq myavnuiv-euq lafkhoer pyaqdmq anrluf-eu khawf, nawq-euq aqyuif aqnyir-anr, ngar nawq-euq myavnuiv-euq lafkhoer anr-eu myavpawf paevdov naeq nyar laer aqjox-aer aernaeq nya-eu le. De teumirnae, haeq heu nymq-mr mawrlar mae. Yurdav Taqmaq-eu garkawv yagaq-awr nae, aqyawf yawf yabi kuiqdzae-eu jeq keuvlar. Kawvlor gui ghae ma arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 38 deuvzaq 19-anr nae, khoernar, Taqmaq tsawqtur-awr garma-anr dov-ir-awr, aqyawf-euq myavpyawq-anr daeqkaq-eu parjae gheulaev-awr, miqcoeq miqma-euq maeqtsoeq pardmq-euq mae. Kamq taq-euq myawq khoer, zaqmiq aqbur khoerghaq-euq aqlaf-anr nae za khofni, Yurdav aqyawf-euq cawq Aqduqlamq tsawrhaq-euq aqlaf-anr ghoe-awr, cifmyaev zaq bi tsanr ha ir-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq cawq zaqmiq aqbur khoerghaq-anr maqpov mawrnya. Khoermirnae, aqyawf khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq-eu, Ernaqif-anr garma gardzer jawr-awr, zanr janr-eu mawrdo anq-eu zaqmiq aqbur khoerghaq aqgar ir-euq la? Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Heugar zanr janr-eu mawrdo anq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq-iq maqjawr-a. Khoernar, aqyawf Yurdav jawr-eu gar ghof-ir-awr aer-eu, Zaqmiq aqbur khoerghaq-anr maqpov mawrnya-a. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq khawf, aqyawfmaf jawr-eu gar zanr janr-eu mawrdo anq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq-iq maqjawr laer aer-eu mae. Arlawq, teumirnae Yurdav khoer-aq taqmaq laer maqsiq nya. Arlawq, zanr janr-eu mawrdo anq-eu laer aernar, jawflaf ni ghae-eu arlawq, aqyawfmaf-euq Miqyaer jaqmyawf-anr uqduq tanqnymr nymrma-anr jawr nae aerma, heulof heu jawflaf ni mr jawr-eu deuq. Teumirnae Yurdav teu tanqpanq aqma-anr uqduq tanq-ir-euq lof khawf par pyeuf nga. De banq-awr joe-eu tiqjeq taef-aer maqngeur. Tanqpanq aqma-anr uqduq tanq-ir-euq khawf, aqyawf aerma mrlaeq taq-euq khoer-aq, maeqhu paw par gui ghae ma. Ardanqbae-eu deuvma 38 deuvzaq 23 nae. Khoerngae, Yurdav aer-eu, Ngaq-euq mrmyawq khoerdeuq-anr zaqmiq aqbur khoerghaq bi yurgeuf-awq. Maqngeur nar, aqdui yashaf dawrsaef-eu nga. Ngar nawq nae aqyawf-anr cifmyaev zaq bi tsanr ha-ir-euq khawf, nawr aqyawf-anr maqpov mawrnya-eu beu. Khoernar, bala smr siq byanlar ngae, aqcawq Yurdav-anr aernaeq-eu, Nawq-euq keuqma Taqmaq mawrdo anq-eu tsawrhaq lof-aer daef-awr, khoer-euq baqdanae aqnyir piler taq-euq nga. Khoerngae, Yurdav aer-eu, Aqyawf-anr lafnyir sheuqdeuv lef-awr miqdzaq nae dzan puiv saef-awq. Khoernar, aqcawq Taqmaq-anr sheuqdeuv lef ngae, Taqmaq aqyawf-euq zanrshar aqda jawr-eu gar dawqtsaf heulof-aer tsaf anr ghae-euq mae. Ngar, mrmyawq heudeuq-euq yawsanr ghaq naeq-aer jawr-awr aqnyir piler-euq ma. Mrmyawq heudeuq aqsurghaq-euq mrmyawq nga laer, arcav tsof-eu jmq hawr-eu gawqyoeq heuyoeq-anr tser mr haw-awq. Arlawq, nymrpov-aq Yurdav maqjawr nar maqjir nga. Yashaf dawr nga jeq, yashaf dawr nymr aqcawq siqnya nar, daq yagaq saef nga teu laer. Tov-aer byov nya mae laq? Maqbyov nya nga. Tiqjeq bidov lar nga. Taqmaq zaq tsaevler nga. Zaq tsaevler-awr nae aqcawq Yurdav-anr tsafler nga. Haesher nawq-eu kuiqma teu miqcoeq miqma lof jawr-ir-eu aer-aq, mawrdo anq-eu tsawrhaq lof daef-eu mirnae daefcawv-awr daefjawv-awr nae zaq tsaevler maqngeur nga laq teu. Khoerngae Yurdav yagaq ngae aqjeq-a, aqyawf-anr lafnyir sheuqdov le-awr miqdzaq nae dzanpuiv saef-awq laer nga. Arlawq, nar, Taqmaq jir guvguv tsiqtsiq ir-eu jeq nga. Guvguv tsiqtsiq ir-awr nae mrmyawq bif anr ghae-awr nae khoer smr jeq bif anr ghae nga. Ngar, mrmyawq heu smr jeq-eu yawsanr ghaq naeq-aer zaq heu piler-eu ma. Mrmyawq khoer smr jeq jeq nga laer, arcav, jmq hawr-eu gawqyoeq arlawq. Ok, heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, yawqha-euq myavnuiv-anr pyaqdmq anr-awr, aqcawq-euq myavnuiv-anr myavpawf paevdov-eu laer taqghae. อย่าพยายามเขี่ยผงออกจากตาของผู้อื่น ทั้งๆ ที่มีไม้ท่อนอยู่ในตาของตน Arlawq, Yurdav aer-eu arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 38 deuvzaq 20, aqyawf-anr aqnyir sheuqdov lef-awr miqdzaq nae dzanpuiv saef-awq. Arlawq, khoerngae yamq lafkhoer-aq, khoerjeq zanrdawq khofdawq lafkhoer khawf de, banq-anr joe-eu tsawrhaq deuq-aq, khaqlo nae bisaef-eu la maqngeur nar, miqdzaq nae dzanpuiv saef-eu la laer heu iqbax heu navni taq-eu nga. Arlawq, teumirnae Yurdav nae noeq nae-aq, or, aqyawf yarkhaq yadar nga, ngaq tsu ngae keuv-a, ngaq kuiqma ngae keuv-a laer noeq-awr nae, nar teu-ngae, Taqmaq aqjeq-a laer, ardanqbae deuvma 38 deuvzaq 24, ngar, mrmyawq heudeuq-euq yawsanr ghaq naeq-aer jawr-awr aqnyir piler-euq ma. Arcav tsof-eu jmq hawr-eu gawqyoeq heuyoeq-anr tser mr haw. Gawqyoeq-anr haw ngae khawf, Arlaf jaqshir aqbar janr taq, arlawq. Arcav khawfni-eu, heugar irkanr jawr ngae, Yurdav nae dandan can-euq nar jmq khoer hmq lawr. Aqyawf-euq pyawqnaq, arlawq, aqyawf-euq logo, aqyawf-euq sanqyalaq lawr taq-eu jav mirnae, yawqghaq yawf-eu pyeuf nya jeq nga laq? Yawqghaq yawf-eu maqpyeuf nya. Bawrtsanq deuvma 32 deuvzaq 23 aertaq, Ya'we Miqyaer-anr iqbax mrlaeq-eu mirnae, nawmaf-euq iqbax nawmaf-anr taemi le-eu yawduq baw-eu mae. Iqbax teu taemi le-eu yawduq baw-a. Laeq-ir nar laeqbymr tawv nae lavtsaq nar-euq Miqyaer iqbax pyaeq-eu Miqyaer mirnae, iqbax sharpyaeq-awq. Maqngeur laer yawmuiq janrgeuf-eu khoer siqlar ngae-aq aqjeq-a, jaqmyawf myawf iqbax khoer khawf mr dzeur shaw-awr nae tiqlaeq taef-aer maqngeur, nyiq laeq par laeq nya. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 5 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr, yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq-or, nawq-euq myavnuiv-anr anr-eu pyaqdmq jeqhuq ngawqdzae-awq. Khoernar, nawq-euq aqyuif aqnyir-euq myavnuiv-euq lafkhoer anr-eu myavpawf aqjox-aer paevdov-eu paq nga laer nawq-anr mawrduq lar taef-a. De, khoerjeq nawr maqtsaq-eu jeq mrmr-aer, aqcawq-anr yawtsaq jeq mr aer-eu teu-aq baoq maqanr-a. Teumirnae, nawq-euq daefzir lafkhoer maqtsaq maqdawr aqgeu jeq anrluf-eu nar, haeq khoer mae. Yawqha-euq daefzir-anr nae lavmuiq ghaq-awr, lavshawr ghaq-awr, ghaqler ghaq-awr nae aqcawq-anr cawba nya-eu mae. Aqmeq. Tiqjeq-anr, iqbax myaq-eu gar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawrmaq dzaeqlar-eu mae. ที่ไหนที่มีความบาปมาก ก็จะเห็นพระคุณของพระเจ้าชัดเจนมากขึ้นที่นั่น De, garkawv heukawv-aq, aqdui Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu yawtsaq yawdawr heudawq byacaevni mawrlar arlawq. Iqbax ngaeq-aer myaq gar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ngaeq-aer mawrmaq dzaeqlar-eu, yawzanr ngaeq-aer zanr gar yawshaef khoer ngaeq-aer byadzaeq-eu lof-aer dur-a arlawq. Teumirnae, nawr nawq-euq daefzir lafkhoer zawr doer-a laer noeqle laf. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr zawr myaq mae. Lormav deuvma 5 deuvzaq 20 mae. Heudeuq dawqtsuif aertaq-euq, iqbax myaq-eu jawrduq-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr parmawr dzaeqlar-eu mae. De, nawq-eu daefzir, nawq-eu zawqjir, nawq-eu paeqzaq yawpyav yawshar ghae lar laq, jawvlaf ni ghae lar laq, maqsaq-eu jeq, maqshawr-eu jeq, maqmuiq-eu jeq javlar laq. Miqyaer jan-awq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yamawr taef-aq. De, Miqyaer-anr ghoe-awq. Ngaeq-aer zanr gar Miqyaer-euq yawshaef ngaeq-aer mawrlar-eu mae. Ngaeq-aer iqbax naf gar Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer iqbax pyaeq-awr Miqyaer guiqlanq ngaeq-aer yamawr-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ngaeq-aer yamawr-eu mae. Garkawv heukawv-anr nae uqshoe ardanq bae ngae nae aer ma lawr. Yurdav-euq daefzir teu-aq jawrgar nae-aq, aerlawr khawf Miqyaer-euq guiqlanq yamawr mae. Arlawq haeqnymr, Tirtuv sanqbof deuvma 3 deuvzaq 4-anr nae 7-anr keuvni arlawq zawr muiq-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv mae. Arcuiv yawmanr mae. Aerkhawf tiqkawv lof gui kar-eu arlawq. Tirtuv deuvma 3 deuvzaq 4-anr nae 7-anr keuvni tiq nyiq smr, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer, tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq gaq-eu jeq bimawr naeqlaf ngae, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq khoer-aq, aqdui tsaq-awr dawr-eu jeq mr-eu mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, yawshawr saflar-euq lafkhoer lavshuif-eu jeq hawr-eu daefpov daefpar-eu jeq-anr taf-eu tsiqshawr-eu jeq baqdanae, aqyawf aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-eu mae. Aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, Miqyaer aqdui-euq khoertav yawshawr saflar tiqbyan ni shaevdav naeqlaf-eu mae. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-anr noeqtmq khar za-eu aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Hae, aqyawf-euq gar nae laer tiqkawv lof-aer tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-anr noeqtmq khar za-eu aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Ardanqbae deuvma 38 deuvzaq 26-anr nae tiq nyiq smr. Khoerngae, Yurdav aqyawf-euq myawq nga laer hawsiq-awr aer-eu, Zaqmiq aqbur heughaq ngar navmaqtser tsaq-awr dawr-eu nga. Ngar aqyawf-anr ngaq-euq zaqyo Sheqlav naeq-aer bisheuq danqdzaq paq-aer ghae-eu mae. Khoernar, Yurdav zaqmiq aqbur khoerghaq naeq-aer tiqjawr-iq maqpar yuf taf-a. Taqmaq, zaq ciq-eu aryamq paelar ngae, aqyawf-euq uqma-anr zaqdzm piluf-eu mae. Khoernar, zaq ciq ngae, zaq tiq ghaq aqlaf taef-aer cawqdov lef-euq mae. Zaq baw-eu gar hawnaeq-eu ghaq, aqlaf khoerlaf-anr nyaeftaeq-awr, saqkanr kanr ner paf-awr aer-eu, Heughaq jeqhu daefle-eu mae. Aerkhawf, zaq khoerghaq aqlaf cawq-anr khoflef ngae, hawsher, aqyawf-euq aqnyir ghaq jeqhu daefdov lef-euq mae. Khoerngae, zaq baw-eu gar haw-eu ghaq aer-eu, Nawr aqjox-aer janr-awr nae aqcawq-euq maeqhu partanq dovlef-eu le. Khoernar, zaq khoerghaq-anr Peqlev laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, aqlaf-anr saqkanr kanr ner paftaq-euq aqyawf-euq maernmr daefdov lef-euq mae. Khoerghaq-anr-aq, Zeqlar laer myanrnaeq-euq mae. De teumirnae, nymrpov-aq, Yurdav myavpyawq byav laer ir-awr nae, haeqsher, haeq heugar nae dzawgeuf-awq. Yurdav aqyawf laeq-ir-eu laeqbymr tawv-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqcawq ngeur lawnmr-aq maqsiq, mrdeur-awr nae, ngaq mrmyawq maqngeur laer pyaer-awr nae, yaeqbawq-aer janr lawnmr-aq, janrnya-eu law maqsiq. Aerkhawf, Yurdav maqjanr-a de. Aqyawf-euq laeq-ir-eu laeqbymr tawv-eu haeq gar noeqpov lar-eu, noeqpar lar-eu khoermawr lar mae. Aqyawf jeq laer aer nga laer, zaqmiq aqbur heughaq ngar navmaqtser tsaq-awr dawr nga. Aqyawf janr-eu teu maqtsaq-a. Aerkhawf, ngar laeqdzaeq nga. Ngar yawmuiq ma laer dur-aq, aqyawf ngaq navmaqtser muiqdzaeq nga. Miqyaer ngaq-anr zmq mae laer dur-aq, aqyawf-anr Miqyaer zmqdzaeq nga laer. Teumirnae, haeq heu mae. Yurdav teunav jawf teunav doer lawr hawrkhawf, noeqpov noeqpar mr-eu ngeur lawnmr-aq, aqyawf-euq daefzir teu-aq jawflaf ni ghae-awr nae, nar, haeq taqmaq teulof mrtaq-eu jav khawfni, maqpar yuf taf-eu aer-a, shiqshaq nuikhanr maqpar geuf nga arlawq. Zaq jawrle ngae, zaqyo nyiq ghaq zaqdzmq jawrle-aq arlawq. Peqlev laer kur nar, tanqpaef tanqpaf-eu laer mawf-a arlawq. Tanqdov lef-eu laer heugar aermawf nga lawr. Zeqlar, Zeqlaq, Zeqlaq ghaq turlar laer aermawf nga arlawq. Teumirnae, zaqyo nyiq ghaq jawrle-awr nae, Peqlev teughaq mae. Jeuqle ovle-awr nae Daqbir khawf teu, aerma tsuif gui ka lef ngae, Sanqpaq Yeqsur khawf teugar nae daefle-euq arlawq. Teumirnae, teunav jawf teunav doer gar khawf, Miqyaer zmq mar-iq, aqdui gharduq khawf noeqtmq khar za nga. Aqmeq. Aqdui khawf noeqpov noeqpar mr nar, nawq-euq paeqzaq, nawq-euq zawqjir, nawq-euq aqma aqda, nawq-euq aqpiq aqbawr, aqjox-aer dza, aqjox-aer doer, aqjox-aer jawf-eu lawr haw khawf tiqjeq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae ardanq baepar nar, Miqyaer guiqlanq yawdzanr javluf nga laer mawrlar-euq mae. Aqmeq. Mirnae dzawgeuf-eu arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer ha laer, iqbax myaq-eu gar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawrmaq dzaeqlar-eu mae. ที่ไหนมีความบาปมาก ก็จะเห็นพระคุณของพระเจ้าชัดเจนมากขึ้น Tov mar-iq Miqyaer guiqlanq yawdzanr bimyaq larni iqbax mr-aer daef-eu laf. Tov lof taqnoeq de. Tov lof noeq nar, erlav-anr noeqmawr. Aqjeq iqbax mr-euq maqsiq. Aerkhawf yaerbof lafkhoer aer-a, Miqyaer-euq maeqshi iqbax mr-eu mirnae bishir-euq mae laer taq. Or nar, aqyawf noeqpov noeqpar-eu aryamq jav mae laf? Maqjav. De, teumirnae taqnoeq banq de. Guiqlanq yawdzanr aerkeuv ngae heu-aq, aqdui-anr iqbax bimr-eu laer maqmuiq-eu gharduq pyaeqnaeq laf-eu maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr binoeq mawr binoeq muiq-awr, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr gaq ghaq-eu nga laer binoeq dov-eu gharduq ma. Ardanqbae deuvma 38 deuvzaq 28. Yurdav aer-eu, zaqmiq aqbur heughaq ngar navmaqtser tsaq-awr dawr-eu nga. Yurdav-euq yawdoer, Yurdav-euq yawjawf aqjeq jeq mawrlar. Aqyawf aqnyir Yorsaev-anr anqdzaq-euq, arlawq, khoer, tiqdzer dzaq-anr aernar yawmuiq-eu dur mae, duqkhanq-anr maqbi shir byov ni-euq Irsaqmeqlav tsawrhaq-anr anqdzaq ma laer, Ardanqbae sanqbof deuvma 37 lafkhoer lawr. Zawqjir byaerdzae-awr nae can-euq aqcawq tsawrhaq nae jawr-ir-euq. Khoertaef maqngeur, zaqyo nyiq ghaq maqcu muiq nya. Erlav hawr-eu Ornaq, Miqyaer-euq maeqshi yawdoer mr-awr iqbax mr-awr Miqyaer nae bishir-euq mae laer byacaev. Aqtsu-anr bighof-ir-euq, Sheqlav ghaq-anr maqbi danqdzaq lar-euq, banq-awr joe-euq, aqbur aqli garkawv-anr tafler nae jawflaf ni, arlawq. Khoertaef maqngeur, Taqmaq-anr saef-eu laer ghae-eu. Haeq heu Yorsaev naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu mawrlar de. Yorsaev daefzir aqkar pov par dzan ma, arlawq. Aerlawq hawrkhawf heulof jawf heulof doer gar khawfni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqjeq-a laer, tsawrjeuq jeuqlanr Yurdav tsawrjeuq laer kur-awr, Sanqpaq Daqbir khawf aqyawf-euq tsuif-eu nae bidaef le, Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf tsuif-eu nae bidaef le. Teumirnae aqdui dzeurlaf ngae aqjox jawf aqjox doer lawr hawrkhawf ni-eu tiqjeq maqngeur. Miqyaer-anr ardanq baepar-awr, Miqyaer iqbax pyaeq-awr, miqshar pyaeq-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf mae. Aqdui ngaeq-aer jawf ngaeq-aer doer gar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ngaeq-aer dovlar mae. Muiq-eu sarkir ngaeq-aer dovlar. Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 3 tiqpov par yagui nar, Yurdav-euq zaqyo-aq, Taqmaq or nae daefle-eu Peqle hawr-eu Zeqlar mae. Peqle-euq zaqyo-aq, Heqzaqloq mae. Khoernar gui ka lef ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-anr gui keuvlef mae tsuif, arlawq. Teumirnae Yurdav ghaq ghae, Taqmaq ghaq ghae, nyiq ghaq lof maqshawr-a, nyiq ghaq lof maqdawr-a. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, Miqyaer nae bizmq-eu mirnae zmq-awr nae, Taqmaq jir Yurdav tsawrhaq tsuif gui gar, zaqmiq aqbur ngaq ghaq anr taef, khoermyav ghaq-anr nae ardanq bae ghaq nga. Arlawq, Taqmaq, Miqyaer nae bizmq-eu mirnae, nawr khawfni Miqyaer nae bizmq nar, nawq-euq tsawrmyanr saflar daef-eu sanqbof lafkhoer Miqyaer bofanr naeqlaf mae. Aqmeq. Lormav deuvma 5 deuvzaq 21 kawvlof gui kar-eu tiq nyiq smr, iqbax myaq-eu jawrduq-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr parmawr myaq dzaeqlar-euq mae. Aer ma, arlawq. Lormav deuvma 2 deuvzaq 4 tiq nyiq smr, nawr noeqpov noeqpar lar nyani, Miqyaer-euq yawmuiq jeq nawq-anr sheuqghae luf nga laer nawr maqsiq nya-eu le lor. De Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf-eu teu-aq, nawq-anr binoeq pov binoeq par-eu laer. De khoerjeq ghawqshaq gaq-eu jeq aer sher. Ghawqshaq gaq-eu aernar, geuvluf-aer maqjanr naeq-eu gar aer nga. Ngeur lawnmr-aq, geuvluf-aer janr lawnmr-aq, Taqmaq miqdzaq nae yabi keuq puiv saef mae. Yurdav ghaq ghae khaqlo nae yabi bif saef-eu mae. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq mawrlar. Taqmaq-anr maqkeuq saef, Yurdav-anr khaqlo nae maqbif saef. Ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur-eu guiqlanq yawdzanr mawrlar. Guiqlanq yawdzanr laer aer sher. Guiqlanq yawdzanr aqjeq nga aernar, maqgeur-eu gar keuvni janrnaeq-eu aer ma. Uqshoe aer-eu lof-aer, hae, Yurdav hawr Taqmaq teunav jawf teunav doer-eu khawf, Miqyaer aqyawfnyaf-anr guiqlanq yawdzanr bikeuv-awr nae zmqnaeq-eu mae. Haeq heu mae guiqlanq yawdzanr maqgeur-eu gar. Nawr khawf ngar khawf aqdui khawf maqgeur-eu gar, Miqyaer guiqlanq yawdzanr aqdui-anr bifnaeq laf mawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan Yurdav hawr-eu Taqmaq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf ma, arlawq. Yurdav laer Taqmaq บทเรียนที่ได้ห้าประการ dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq, ogar maqur ler minav tiqpov par gui ma. Lormav deuvma 5 deuvzaq 21 nyiq smr, iqbax myaq-eu jawrduq-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr par myaq dzaeqlar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae heu aqdui-anr noeqtmq-eu jeq bif-eu jeq pyeuf-eu mae de. Nawq-euq zawqjir, nawq-euq daefzir dzeurlaf ngae aqjox pyeuf yaf-eu khawf, maqmuiq-eu jeq javlar khawf, Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer zmq nya mae. Dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, jawr paq-aer maqghae-eu gar jawr nar, mr paq-aer maqghae-eu jeq mrlar-euq mae. ถ้าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ ก็จะทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ Arlawq, khoerjeq maershuir meuq-eu jawr-ir-awr nae, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuq-awr nae zaq maqcu muiq nya. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. ค่าจ้างของความบาปคือความตาย Yurdav-euq zaqyo nyiq ghaq aqyawfnyaf Miqyaer-euq maeqshi iqbax mr-euq mirnae Miqyaer nae bishir-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, ngar yawmuiq janrgeuf-eu gar aqcawq maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. พระเจ้ารู้ถึงการเสแสร้งเป็นคนดี Arlawq, Yurdav yawmuiq janrgeuf-eu mae. Arlawq, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq-aq, byacaevni yawbya-anr dovlar-euq mae. Dzawgeuf oe jeq tiqjeq, yawqha-euq myavnuiv-anr pyaqdmq anr-awr, aqcawq-anr-euq myavpawf-anr paevdov-eu laer taqghae. อย่าพยายามเขี่ยผงออกจากตาของผู้อื่น ทั้งๆ ที่มีไม้ท่อนอยู่ในตาของตน Arlawq, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, iqbax myaq-eu gar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawrmaq dzaeqlar-eu mae. ที่ไหนมีความบาปมาก ก็จะเห็นพระคุณของพระเจ้าชัดเจนมากขึ้น Guiqlanq jawr paq-aer maqghae-eu gar jawr nar, mr paq-aer maqghae-eu jeq mrlar-euq mae. ถ้าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ ก็จะทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ Arlawq, khoerjeq maershuir meuq-eu jawr-ir-awr nae nya-eu khawf, Miqyaer siqnya-eu mae. พระเจ้ารู้ถึงการเสแสร้งเป็นคนดี Arlawq, Yurdav yawmuiq janrgeuf-eu mae. Arlawq, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq-aq, byacaevni yawbya-anr dovlar-euq mae. Dzawgeuf oe jeq tiqjeq, yawqha-euq myavnuiv-anr pyaqdmq anr-awr, aqcawq-anr-euq myavpawf-anr paevdov-eu laer taqghae. อย่าพยายามเขี่ยผงออกจากตาของผู้อื่น ทั้งๆ ที่มีไม้ท่อนอยู่ในตาของตน Arlawq, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, iqbax myaq-eu gar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawrmaq dzaeqlar-eu mae. Yawqha-euq myavnuiv-anr pyaqdmq anr-awr, aqcawq-anr-euq myavpawf-anr paevdov-eu laer taqghae. อย่าพยายามเขี่ยผงออกจากตาของผู้อื่น ทั้งๆ ที่มีไม้ท่อนอยู่ในตาของตน Arlawq, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, iqbax myaq-eu gar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawrmaq dzaeqlar-eu mae. ที่ไหนมีความบาปมาก ก็จะเห็นพระคุณของพระเจ้าชัดเจนมากขึ้น Guiqlanq yawdzanr arnav muiq-eu nga, ngaq lof-aer doe-eu gar kakhof-awr, banq-eu garma ngar maqpar can ma. Myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Guiqlanq shar ma. Or, ghawqshaq gaqnya-awr guiqlanq yawdzanr byan-eu daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-or, iqnan ngaq ha tiqkawv lof-aer Yurdav hawr-eu Taqmaq-eu garkawv yadzaw sawr-euq ma. Aqda-or, aqyawf ghaq aqyawf yawqdawq navluf yawqjeq navluf maqnoeq taqnya-eu law hawrkhawf, nawr aqgeu dzerdzaq-anr aqgeu jeq yawduq yabaw lar, yamuiq lar, yapar lar-eu la laer, nawr maeqmawf-eu jeq yawshawr saflar maeqlanq Kali naeqlaf-awr nae, nawq-euq guiqlanq yawdzanr bi hawmawr nya naeqlaf. Ngaq ha jawf-awr doe-eu law hawrkhawf ni, nawr ghawqshaq gaq-awr guiqlanq yawdzanr bif nga laer jan-awr nae, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, nawq-euq guiqlanq yawdzanr bi yurgeuf nya naeqlaf, bi yurgeuf nya laf. Nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr guiqlanq yawdzanr khoer, Yurdav hawr-eu Taqmaq-anr keuv-ir-euq lof-aer, nawr iqnan ngaq ha-anr nawq-euq guiqlanq yawdzanr, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq bi keuvle mawf gar, ngaq ha nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu nawq-euq guiqlanq yawdzanr bi hageuf nya nae. Or, Aqda-or, nawq-euq dawq yagaq yawqghaq navluf khoertav, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni bi keuvlawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.